Bismillahirrahmanirrahim. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi syarra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Fanadharul ladzina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Wa idza massal insana ad-durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima. Falamma kashafna anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrim massah. Kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Tsumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Wa najala lan tumurun namat ta'jala sumangsane ngesusoni utawa sumangsane ngesusoni napa mensegerakan. Sapa al musyrikuna pira-pira wong musyrik ngesusoni al adzaba ing turune siksa, nantang turune siksa. Apa sing tumurun dawuh walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarra. Walau yu'ajjilu diparil diandekan nyepetno. Walau yu'ajjilu umpama nyepetno sapa Allah apa. Allah nyepetno linasi maring manusa. Nyepetno asyarra ing keelekan. Istijalahum kaya oleh kesusune annas. Kastijalin kaya oleh kesusune annas to ketergesa-gesane annas. Bil khairi kelawan barang sing apik. Laku dia ilahi ajalhum yaktine dan putusno ilahi maring nas apa ajalhum apa ajale anas bil bina lil fa'il maf'ul wal fa'il laqo dia ajalhum bi rafi lan rafa wan nas bil anas berarti laqodo ilahi ajalhum sebagian qiraah laku dia ilahi ajalhum berarti wonten qiraah sing laqodo ilahi ajalhum wonten qiraah laku dia ilahi ajalhum bi rafi lan rafa wan nas bil anas bi ayyub likagum gambare arep tentang rusak sapa Allah gumeng anas walakin yumhiluhum tetapi ne ngekei penangguhan ngekei tempo sapa Allah gumeng anas panadaru mongko ninggal sapa ingsun natruku tegese ninggal sapa ingsun alladzina ing wong akeh lair juna kang ora arep-arep sapa ladina liko ana ing ketemu ning ingsun apa fi tuhyani ing dalam kesesatane anas ya maguna padha mider-mider to padha bingung sapa anas. Ya tara dhewe guna hale padha mider-mider sapa anas mutakhayirina hale bingung kabeh. Wa idza masalan ing dalem nalikane mekenani utawa gepokan insana ing manusa al kafir ingkang kafir apa aduru apa penyakit. Ail maradu dikse lara wal faqru lan kefikiran. Da'ana mongko donga sapa insan na ing ingsun apa lijambi maring lambungi insan. Mutajian tegese hale turun-turun. Mesti pasturullah ndonga eling pangeran. Apa idak utawa ing dalam tingkah lungguh, apa iman atau ing dalam tingkah ngadeg. Maknane aifikul halin tegese setiap saat eling pangeran donga terus. Tapi falam maka syafna mongko semangsane wis buka sapa ingsun anju sange insan. Durrohu ing bahayane insan. Marra mongko nerusno sapa insan utawa napa nggih nerusno sapa insan temen itu maku sapa insan ala kufrihi nerusno ing atase kekafirane insan. Ka'alam yad'una ila dzurri masaswallah. Ka'an kaya-kaya sedene kelakuan khofafatun te anu den tasbih waswa disime anu maksudun witen buang. Ka'an lagu kaya-kaya setuhune insan iku lam yad'u iku ora tau njaluk pertolongan sapa insan na ing ingsun. Ila dzurrin tumeka maring bahaya atau problem kang tau gepok apa dzurrun hu ing insan. Kadari kaya mengkono-mengkono kabeh kamazayana kaya oleh gawe pepae sapa Allah lagu maring insan addu'a ing doa. Kita dori nalikane bahaya wa iradilan mengo sangka donga intar rokok nalikane seneng. Duyina den paes-paesno maksude den anggap apik lil musyrikina kedhe grogrong sing isrok. Ail musyrikina tegese grogrong sing musyrik apa ma perkara kang ana sapa anas utawa sapa musyrikun ya maluna iku padha nglakoni sapa musyrikun. Walaupun ahlakna lan teman-teman rusak sapa ingsun al-quruna ing pira-pira generasi ayil umamat sing pira-pira umat
min qablikum saking sedurunge periode sira kabeh ya ahla Makkah ta ahli Mekah. Lamma dzalamu sumangsane padha zalim sapa annas bisirki kelan ngakoni kemusyrikan. Tawajatum hale teka gumeng annas sapa rusul pira-pira utusane annas bil bayinat lan pira-pira bukti kebenaran. Ayat dalati tegese rusul ku teka lan pira-pira bukti ala sidqihim ing atase benere rusul. Wa makanu lan ora ana sapa annas kuli minu supaya nglakoni iman sapa annas. Atpun ala zalam. Kadzalika ika mengkono-kono kabeh kama ahlakna kaya oleh rusak ingsun Islam. Ahlakna kaya oleh rusak ingsun Allah. Ulaika mengkono-kono kufar najzi ngalep malas sapa ingsun alqaum al muslimin ing kaum sing dosa. Ayil kafirina tegese kaum sing kafir. Sumaja Allah mengkono gawe sapa ingsun kum ing sira kabeh ya ahla Makkah dadi penduduk Mekah. Nggih sinten mawon. Khalifah ing pira-pira dadi khalifah, jamu khalifatin te dawuh khalifah jamae lafaz khalifah. Fil ardi ing dalam bumi. Mimba diin sause generasine Al-Qur'an min qablikum. Mimba diin sause generasine Al-Qur'an min qablikum. Linang juro supaya ningali sapa ingsun. Maksudnya ngetes sapa ingsun kaya pahale kaya apa tak malu nang lakoni sira kabeh ing dalam arep. Wa hal ta'tabiruna lan ana ta gelem itibar sira kabeh dihim kelawan Al-Qur'an min qablikum. Fatusadikum mongko beneran sira kabeh rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Wa idza tusalan ing dalem nalikane den wacana alih ngatasi kufari Mekah. Apa ayatuna pira-pira ayat ingsun, ayat Qur'an, Qur'an dikse diwaca apa Qur'an, bayinatin khalid jelas kabeh, zahiratin khalid zahir halun. Utawi dawuh bayinat itu dadi hal. Kala mongko komentar sapa aladina wong akeh lair juna kang ora arep-arep sapa ladina liko anak ing ketemu ning ingsun. Maknane layak kopura kang ora kuwatir sapa ladina albasa ing tangi sangka kubur. Oleh komentar ikti bi Qur'anin khairi hadza au badil. Ikti nekakno sira Muhammad bi Qur'anin kelawan Qur'an, kelawan bacaan. Khairi hadza kang ora iki Qur'an. Maknane lesa tegese ora ana iku ing dalam Quran apa aibu alihatina, apa menghujat utawa ngenyek menghujat pangeran-pangeran kita. Au badil utawa gendiya sira Muhammad hu ing Quran min tilqa nafsika sangka sisi karepe sira Muhammad. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar ma yakunu li an ubadilahu min tilqa nafsi. Ma yakunu ora sayukjo, yang bagi tegese ora sayukjo, ora berhak li kedue ingsun. Apa an ubat dilalu yen to genti ingsun hu ing Quran min tilqa nafsi saking sisi karep ingsun. Aiki bali nafsi, matane kibal. Aiki bali nafsi tegese saking sisi awak dhewe ingsun. In atabi ora ana sapa ingsun ilama kecuali perkara yuka kang den wae ana apa ma ilaya maring ingsun. Ini sak temen ingsun aku kuwatir sapa ingsun in asoi kula mundura kan ingsun robi ing pangeran ingsun. Kitab pilih kelawan ganti ing Quran. Ingsun wedi ada bayaumin ing siksane dina adimin ingkang gedhe. Wa yaum yaumul kiamat dina kiamat. Kul ngucap sira Muhammad law sya Allah umpama ngersakno sapa Allah. Mata lauku mongko ora tau maca ingsun bu ing Quran alaikum ngatasi sira kabeh. Wala adrakum lan ora maringi ilmu sapa Allah kum ing sira kabeh. A'lamakum tegese ora maringi weruh sapa Allah kum ing sira kabeh di iklan Quran. Walau tela munafiatun munafi atpun alama qabla fi qiraatin bilami jawabin la a'lamakum bihi. Jadi jawab lau jadi jawab lau la a'lamakum yektine maring perus sapa Allah kum ing sira kabeh di iklan Quran ala lisani ghairi ing atase lisan saliyane ingsun. Faqad labistu fikum umuram min qabli. Monggo teman-teman wis tau manggon sapa ingsun, berdomisili ingsun, menempat ingsun. Maka tu tegese tahu berdomisili ingsun fikum ing dalam antarane sira kabeh. Umuran ing pira-pira periode, pira-pira umur, pira-pira dekade cara saniki. Niku sini nan pirang-pirang tahun arba'in iku tahu kumpul 40 tahun. Min qablihi saking sedurunge turune Quran. Ela uhadditsukum tegese ora tau nyritakno ingsun kum ing sira kabeh bisaen kelawan kelumit sangka Quran. Bisaen kelan kelumit sangka Quran. Afala takiluna rata ora diakal sira kabeh. Annahu ing satemene Quran iku laisa ora ana sapa apa Quran iku mingki bali iku saking sisi ingsun. Paman mongko utawi wong, paman mongko te sapa ela hadza tegese ora ana wong siji ku azlam iku luwih dolen.
Ndak ada seorang sing luwih dolim, luwih ngani ngoyo miman dibanding wong. Iftara kan gawe-gawe sapa man ala wahi mengatasnamakan Allah kadiban ing kedustaan, ing kebohongan. Binis berarti syariki kelan nisbat mitra kesekutuan ilahi maring Allah. Awkat gabau mendustakan sapa man subhanahu bi ayat iki lan pira-pira ayate Allah. Innal satamne kelakuan Aisyah ana iku layu iku ora bakal bejo ora bejo ayat adu tegese ora bakal bejo sapa al mujrimun pira-pira pendosa. Ayat musyrikun tegese pira-pira wong sing nglakoni syirik. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa anas min dunillah saking tanpa saliyane Allah kiri ma ing apa wae lae dulu kang ora iso mandoro apa magum ing wong akeh ilam ya'budu. Lamun ora nyembah sapa wong akeh kuwi mah. Wala yang fa'um lan yo ora manfaat apa magum ing wong akeh in abadu lan menyembah sapa wong akeh kuwi mah. Wa wa temala durum wa mala yang fa'um bal asnam pira-pira arca pira-pira berhala. Wa yaqulu lan ngucap sapa kufar anga tentang alihah tentang asnam. Oleh ngucap ula syufa'a ula indallah. Kote mengkono-kono asnam syufa'a ula pira-pira tukang nyafaati kita indallah ana ing kersane Allah. Ani didhawuhi pangeran kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar utawa lagu maring sapa kono iki. Atunabbiu nawwa bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Atunabbiu ana to nyritani sira kabeh. Atunabbiu ana to ngekeki weruh sira kabeh to nyritani sira kabeh apa hae apa. Tukhbiru nahu tegese nyritani sira kabeh ing Allah. Bima kelan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Fistamawati kang dan pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalam bumi. Istifham ingkare utawi dawuh atunabbiunahu istifham ingkar. Idlau kana lamun ana iku lahu kedhi apa syarikun apa mitra la alima yektine pirsa sapa Allah ing syarik. Idza yafa krana rasa mariku alih ing atas apa syai'un apa perkara. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Subhanahu kan maha suci Allah tanzihan kelawan nyucikno lagu marang Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah amma sing perkara yusyrikuna kang nglakoni syirik sapa ngakeh ma'ahu ing Allah ma'ahu sertane malaya durum wala napa mun terang terus iki wae kula jenengan kudu syukur iki wae Quran turun 30 juz dengan berbagai tema termasuk tema-tema ilmu tema-tema sosial terus tema-tema kultural. Kalau kali ini malah dia faktanya Quran turun 30 juz artinya tidak bisa Quran disederhanakan hanya masalah wiridan ya tidak bisa hanya masalah fikih ya tidak bisa hanya masalah tarikh atau kultural juga tidak bisa sebab ini kula niku sebagai ulama ngaji urut pokoknya cocok ra cocok kudu diwaca kabeh nggih tauan napa au kagak wis seneng ya cocok ra cocok. Saat ini kalau cerita secara ilmiah kados ini yang terkait penciptaan langit dan bumi itu punya akibat cara pandang manusia. Walau yu'addilu wa lin-nasi syarrat tijalahum bil khairi la qudiya ilaihi napa ajal. Niki ruang tenan. Harusnya ketika manusia itu tahu, niki ruang tenan, ben sampean ngerti ilmu, bahwa betapa bodohnya manusia meskipun yang mengklaim dirinya terpelajar. Harusnya orang-orang kafir Mekah, juga orang-orang sekarang, itu kan ngerti bahwa langit bumi diciptakan itu jutaan tahun yang lalu. Dan mereka ya tahu kalau penduduk Mekah itu generasi kesekian dibanding, dihitung mundur dibanding mulai Nabi Adam alaihi salam. Mereka seyakin-yakinnya kalau mereka itu ya generasi ke-200 lalu ke-300 itu seyakin-yakinnya. Dengan tenggang waktu yang sedemikian ratusan tahun, gitu. Ketika manusia hanya umur 80 tahun, harusnya nganggap waktu yang dialami 80 tahun itu waktu yang singkat. Tapi manusia dasar goblok dan egois dan angkuh. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sering ngendikan, misalnya Nabi sering ngendikan la'allas sa'ata takunu qariba, kiamat itu wis parek. Nggih, Nabi sering jawab kiamat wis parek. Ditantang wong kafir, wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Mat dari kiamat wis parek, santai sak wulan yo ora teko, rong wulan yo ora. Nak pancen kiamat wis parek, tekakno saiki mat. Jare wis cepet ora cepet. Paham ya?
Kenapa manusia cara berpikir sebodoh ini? Karena ndekne nganggep ngenteni iku rong dina ya wis suwe. Apa meneh sak wulan. Ngenteni rong wulan ya luwih suwe. Dadi sawangane kiamat urung teko iku semakin ndak datang-datang semakin Muhammad dianggap bohong. Mergo Muhammad muni kiamat mau sudah napa? Dekat. Yang menjadi naif adalah orang-orang kafir itu tahu yang menciptakan kiamat ke Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah dalam hitungan tentu menghitung ratusan tahun atau bahkan jutaan tahun dari proses penciptaan langit dan bumi. Sehingga dengan kiamat dari sekarang itu masih 200 tahun lagi. Misalnya orang-orang Eropa masih 200 tahun lagi. Itu cara Allah yang sangat dekat. Ya. Kue darani suwe itu rak berbanding umur sing 80 tahun. Jika orang bulan ibu agak suwe, 3 bulan agak suwe. Coba bagi mereka, bagi Allah atau bagi siapa saja yang cara menghitung bahwa dunia ini umurnya miliaran tahun. Engkau dulu 200 tahun dia tidak, 100 tahun gitu apa? Tidak. Sebab itu Allah sering cerita betapa manusia itu tidak siapa-siapa saat saya menciptakan langit dan bumi di jutaan tahun yang lalu. Harusnya generasi angkatan Nabi Muhammad tahu bahwa mereka sebagai manusia itu generasi ke-200 atau ke-berapa. Harusnya tahu umurnya dunia jutaan. Dengan demikian jangan katakan bahwa kiamat dekat itu dengan hitungan ini tak ulang rong ulang. Kudune kiamat dekat juga dengan hitungan mungkin 200 tahun lagi atau 300 tahun lagi. Jangan memutuskan Muhammad goroh gara-gara cinta ini rata kok. Iku ora sangka budul, paham ya apa? Itu yang disebut khuliqal insanu min ajal sa'urikum ayati fala tastajilun wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini pertama cara berpikir Quran dengan cara berpikir manusia. Begitu juga manusia saat kena bahaya, misalnya saya stroke atau saya kena lepra atau saya kena penyakit tumor ganas. Oh, itu udah hubungan yang pangeran tak ngamet ben mari. Ketika disembuhkan seorang dokter yang ahli dengan obat yang jitu, saya mudah lupa mengatakan bahwa yang paling prestasi dalam pengobatan saya adalah sang dokter. Logikanya, pangeran tersinggung. Kenapa Allah tersinggung? Kalau betul dokter itu hebat, paling banter itu hanya meramu obat. Yang membuat semua khasiat obat tentu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dokter itu bisa mengobati karena dia punya jantung, punya paru-paru, punya otak, punya tangan, punya kaki, dan semuanya yang diciptakan juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa makhluk yang hanya seonggokan daging dan seonggokan usus dan sebagainya bu anggap dua prestasi, sementara yang menciptakan tidak kamu anggap punya apa? Prestasi. Bodoh apa lagi yang dilakukan manusia? Paham ya? Cek goblok ya apa? Mulane pangeran sering ngendikan bahwa kanal insan udah gimana apa? Jauh. Wis dua ling duwe entuk wis dolim napa? Karena mudah terjebak. Betapa manusia yang hanya seorang dokter itu karena dia ngobati terus akan punya prestasi. Sampai menggusur kejayaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga menyangkut sosial, misalnya kayak lesu, dikeimangan wong, oleh matur nuwun tak ngamek, sing keimangan yo oleh sok pahlawan tak. Dal berat hingga ya Allah. Kue niat ngekei nganggo tenaga juga ide itu ya dari Allah, semua yang kamu pakai juga milik. Nah di sini ini dibutuhkan kejernihan tauhid fi kulli hal, setiap napa. Mulane kula niku sebagai ulama, kula ilmune, kula niku lak loro, niku ora tau tak obati, paling 50%, bener nganti, kula 20%. Kula mulai riyen nggih loro wis macam-macam, nate jantung, nate macam-macam. Kula tak keteke nate wis tak alami kan. Kula kerja mbok bojo Gus gak periksa. Aku periksa separuh, ngiling-ngiling anak manusa. Sing separuh tak ngiling-ngiling anakku ulama dia tau ketemu. Ya, iku kula niru Abu Bakar. Abu Bakar nak loro iku berobat separuh ora separuh. Itu banyak di Ihya di bab sebaiknya ulama itu berobat apa enggak, itu khilaf. Ana sing darani sebaiknya berobat dan gak umumnya manusa. Nah, kowe umum obat ae kowe. Wong kaya kowe kemenusan, ora usah mikir makam ngono-ngono. Wis jelas menusane wis. Wis jelas banget maksudnya wis. Mau apa itu doyan ngono. Wis ora usah istihad macam-macam. Paham ya, ora usah istihad macam-macam. Wis ketok menusane. Wis jelas-jelas napa? Ulama itu bukan menyangkut masalah dokter enggak, tapi ada masalah prinsip, takut kena hijab.
Ketika kita bergantung dokter, stabilitas bergantung polisi, sosial bergantung teori ekonomi. Lama-lama ini Allah tidak penting. Tahu-tahu kita sering ngomong kayak apa andikan tidak ada menteri keuangan. Kayak apa andikan tidak ada, nggak ada bailout bopor, semua kayak apa. Sebelum ada semua itu yang paling dijaya tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini itu wow. Kalau seorang dokter canggih meracik obat, canggih dan jitu dalam membuat Anda sembuh, paling banter hanya meracik. Yang diracik juga obat ciptaan Allah. Dokter itu bisa meracik karena punya otak yang cerdas, juga milik Allah. Punya jantung yang baik, punya paru-paru juga milik Allah. Segala yang dipakai juga milik Allah Ta'ala. Kenapa yang menciptakan dokter tidak kamu terima kasih? Tidak zat paling penting. Kemudian dokter di hati kamu, di benak kamu menjadi sosok yang paling bodoh apa lagi yang kamu lakukan? Begitu juga menyangkut musibah, problem sosial dan sebagainya dan sebagainya. Jadi sini ini Allah sering tersinggung. Makanya untuk ngeling-ngeling fungsi ini pangeran, itu ulama-ulama punya kiat-kiat untuk ngeling-ngeling fungsi ini apa? Pangeran. Itu tadi misalnya ada yang punya ikhtiar, nak loro mau tombol 50%, ono sing duwe ikhtiar ya macam-macam. Misalnya kados kula ini ulama anti pengaruh nak ngaji nggih wonten sing ngrungokno. Niku dijajal, apa saya asik ngaji itu karena ada yang mendengarkan sehingga saya riak, atau memang saya bisa asik dengan Allah saat sendiri. Itu detail. Ternyata saat saya sendiri itu tidak nyaman. Berarti ulama gendul, riak. Kenapa? Riak. Tapi kalau saya asik ngaji itu karena perintah Allah, berarti itu baik ikhlas. Tapi harus detail. Jika Anda asik karena perintah Allah itu tidak hanya ngaji. Termasuk perintah Allah adalah sabar. Termasuk perintah Allah Ta'ala, dengan kita tidak punya pengaruh, adalah nikmati uzlah, nyepi. Ternyata kalau tetap nikmat, itu sudah benar. Sudah apa? Sudah. Tapi kita kan kadang nggak begitu. Mulane kula sering matur, umpama ana wong sugih sering sedekah. Ana wong sugih sering sedekah. Wong apik wong sugih sering sedekah. Ambek wong melarat sak urip-uripe sing ditakdir qanaah. Nggih, sing ditakdir napa? Qanaah. Iku cara Allah, niku tetep apik wong larat sing konae. Senajan to mangane di sedekah sing sugih. Soben jenis warga cek kacek 500 tahun. Jadi Romanto berukin di serukin enggak apa. Kacek pinter 500. Kacek pulau misalnya, pulau lama dicucuk Mustafa dihormati. Soben jenis warga di Mustafa. Yo kacek kira-kira 500 tahun. Itu saya baca sendiri di hadis qudsi. Alasannya Allah yang masuk akal. Wong sugih iso sedekah. Digelari wong apik iku mergo nglakoni perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nglakoni perintah di dhuwit miliaran sedekah iki cek gampang, ana gagare, ana gayane. Tapi kayak dadi wong melarat manganan ditebir jaluk-jaluk, kon sabar perintah Allah. Nglakoni perintah model sabar iki abote ra karuan. Tapi nak nglakoni perintah model gaya nek didang-diding enake gak. Paham ya? Lah pangeran ora goblok nggih perhitungan. Mulane sing mlebu swarga tetep fuqara muhajirin sing kere-kere. Mergo nglakoni perintah sabar luwih berat timbang nglakoni perintah lomo dhuwit make. Paham ya? Wah, syarat Quran lho nggih, ora kemrungsung, ora katut. Paham ya? Ora tomak. Paham ya? Mane nek wis bergelar klere, sak angkatan tok lan dadi wali. Wong marep paling top. Pokoke tol dadi wali jalur miskin paling top. Sakjane jalur bebas hambatan untuk jadi wali lewat jalur napa? Miskin. Nabi ora wis nabi, Nabi Muhammad wis nabi. Top-tope wong gak napa? Nabi. Iku cita-cita terbesar beliau bergelar miskin saat hidup dan saat mati. Allahumma akhiri miskinan wa amitni miskinan. Karena miskin itu jalan paling bebas hambatan untuk menuju wali wong. Tapi umat Nabi dalam hal ini tidak ada yang niru. Wah, gak dinyali. Wah, jadi wali kok jalur apa? Oh, ini mau tenang. Nabi ora wis nabi. Mestinya jadi dekat dengan Allah atas sama kenabian. Iku masih sangat ingin bergelar napa? Miskin, berstatus miskin. Sampai ngendikan Allahumma ahyini miskinan wa amitni napa? Padahal Nabi mengelola aset miliaran karena beliau tokoh militer, tokoh negara. Beliau mengelola aset miliaran, tapi itu semua dipersiapkan untuk jihad. Sampai Nabi itu biasa bagi sholat. Ini kita hadis sholat, tidak cerita Israiliyat.
Nabi badhe salat mboten tok imaman lho balik. Mun dugi imaman cara mriki dugi mihrab napa? Terus ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa pulang?" "Aku ning omah iki duwe 3 dirham." "Wah, aku nek omah terus duwe ora iso ibadah. Urung tak bagi." Paham? Bareng bagi-bagi lagi iso salat. Jadi Nabi itu saking ininya miskin, itu dipraktek nonton. Mulane nganti ana hukum fikih, poso sunat itu ora wajib niat. Ya gara-gara nabine kere. Nabine napa? Nabi wae jam 8 ngono tak kok Aisyah. Tak nanti sarapan. Ya Rasulullah, hari ini tidak punya sarapan, ya aku tak poso. Sehingga jadi hukum fikih poso sunat itu ora perlu tasjidun niat, nginepno niat. Mergo nabine sing larat nak poso mulai jam 8. Lho niku itu kan. Lho niku nak sama tak wari ilmune Nabi. Lho niku kadang Aisyah cerita. Lho sah, Nabi ya manusa kadang ana sing sowan nggawa daging dikai. Lho sah mau ora kowe di daging dia iku. Niku kan Nabi muntel lah. Kula sukakno to. Kowe kliru sah sing mbok kene sing ijek. Mergo dhuwit sing disedekakono to daging sing disedekakono berarti sing ijek. Yang masih mbok dipanen ning akhirat. Jadi nek sing mbok pangan dhewe iki yo entek dadi daging. Nek sing mbok sedekakono sing ijek. Lalu ketika Aisyah, "Ya Allah ya Rasulullah, mun kula sukakno to engko mun telah kowe kliru sah. Sing mbok kene sing malah Aisyah malah ngawur. Bojone kelaparan Allah ngajarane ngono. Salah ya ajarane ngono. Tapi Nabi kan sekuwen, ora tersinggung tenan. Ya ora tersinggung. Nah, cara kowe tersinggung. Mikir wong yo bojo berapa iki. Padha sate. Padha napa? Bojo kula warai tenan. Haram dhewe nyimpen jajan tak makanan dunia. Pokoke nek cara kowe ana santri berlekan kok kan. Anggo nek jenengan gak mangan. Kiai hiburane sakit. Wong dadi ulama kudu latihan hiburan akeh. Seneng pangeran hiburan. Kiai krungu wong nakal tobat ya senenge ra karuan. Ora untuk dhuwit kok senenge ra karuan. Sebetulnya orang jadi kiai itu enak-enak wong karena mudah seneng. Wong jadi pejabat ora untuk dhuwit akeh ra seneng. Pedagang ora badi akeh ra. Kiai senenge gampang, ana tanggane ra salat, dadi kabari nek salat terus ora karuan. Ora tampo kok seneng. Itu kiai itu luar biasa. Ora ono wong apik kok kiai, asal tak waras lho nggih. Pokoke paham nggih. Ana tanggane begudal. Nggih, tukang zina, tukang opo. Lho dikabari tobat, iso senenge ra karuan. Ora tampo kok napa? Hebat betul. Artinya, kalau sudah mudah seneng dengan tonggo sholat, tonggo tobat, kok saiki medun pangkat seneng perkara disisani gedang goreng bojone iku kan turun pangkat kok. Goblok kita ora kula mau medun pangkat ngaten iki napa? Lho artinya nak kowe biasa lunga, terus bojomu nyediakno gedang goreng kita, khusus Pak Kiai yang akan datang. Lho kowe iku sering seneng mbek hal-hal sing luhur. Saiki mbok dono seneng nganggo hal-hal sing sepele. Cara kula niku medun telu. Rugi cara kula wonten niku apa? Bojo kula ora tenan. Mun telah ngono bagi kula nggih biasa mawon nggih damai-damai mawon nggih. Karena kula ora kepen turun kelas. Jadi angen-angen ajaran Nabi nggih masuk akal. Orang itu dilatih untuk punya harkat dan martabat yang lebih berkelas. Paham ya? Lho nggih. Kiai itu wong paling gampang seneng. Dikabari desa niki abangan sakniki pun kathah tiyang salat wis wenenge ra karuan. Krungu kabar masjid jual ki wis wenenge. Krungu sapa cah umum dadi dhisik atau jibaban dadi jibaban wis wenenge ra karuan. Nung dhewe ra bagi ra wis wenenge pol. Mulane ajane kiai nak pas waras dadi wali ya gampang. Kaya wong pikir wae udan brenge gampang tenan. Tapi masalahnya kan kadang kita turun kelas. Ngamuk bojo perkara lagi nyai pakanan. Ngamuk bojo perkara gedang goreng hilang ini terus medun pangkat paham ya lho. Lu kita tak boto-boto kok ngamuk perkara gedang goreng. Ora isin ben kita ape sing ning dibet. Tak kula tak bilang tenan. Kula niku matang tenan kuwi harus dilatih, harus apa? Harus dilatih. Nek kan kita bisa di sarapan mboten. Ya saya tak poso. Ngaten ati cek eling. Wingi kok dikai daging mergo ana tangga telat. Kowe kliru sak. Sing mbok kene sing iki. Biasa
ajaran Nabi ngono-ngono iku sing wani ngriwayatno sapa nek lagi cene kabeh kula. Lho ngriwayatno ngeten kok buta nekat. Buta apa? Karena itu kan ajaran yang enggak nyaman untuk dilakukan. Jadi sing wani ngriwayatno kiye-kiye nek kabeh kula, kiye-kiye ra potongan dadi kiye gedhe kowe kula wani. Kula sering gitu ora potongan kiye gedhe ora wani ngriwayatno. Ben penting jadi kiye bener, ora gedhe lah kok kenapa? Gede bener kira-kira memberi suatu cepat napa? Bener. Paham? Kalau baleni malih. Jadi sebetulnya ayat-ayat yang kemarin tentang sains, tentang pengetahuan bahwa ada proses penciptaan langit dan bumi, bahwa penciptaan langit dan bumi itu jauh sebelum manusia. Ya, harusnya manusia itu sering berpikir kayak Discovery itu, sering berpikir juta-juta tahun yang lalu, berjuta-juta tahun yang lalu. Sehingga ketika kiamat dikatakan oleh Rasulullah kiamat itu sudah dekat, berbanding miliaran tahun, tentu 200 tahun kemudian saja masih dekat. Tapi karena manusia berpikir secara fisik, secara pendek, secara sempit, tiap dino dinten iki lho Mas memiliki kiamat parek ora teko. Sing disebut wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kapan kiamat dijanjikan? Nyatane nganti saiki ora kiamat. Padahal jelas-jelas ning Quran ora Allah ta'ala takunu napa qariba. Kiamat wis parek. Tentu parek ning kene iku bi ilmillah taala dengan teorine Allah taala yang menghitung kisaran dunia bermiliar-miliar tahun. Sehingga andekan kiamat itu 200 tahun lagi itu masih dekat cara Allah, masih napa? Itu dibanding masa lalu. Belum dibanding masa akhirat yang tanpa akhir. Nggih, masa akhirat yang tanpa tentu andekan 1 miliar tahun lagi itu ya masih dekat. Karena dibanding umur-umur yang tidak berakhir. Lah padahal Quran sing ngendikan Allah Subhanahu wa taala zat sing awalu wal akhiru wa zahiru wal batin. Tentu dalam pandangan Allah kiamat itu sangat dekat. La Allah sa'at takunu apa? Kayak disebut di Quran wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'ud. Jadi hari versi manusia dengan versi Tuhan itu berbanding sampai 1000 tahun. Ya, berbanding nanti pinten? 1000 tahun. Kenapa kok berbanding 1000 tahun? Karena peristiwa yang dialami Allah mulai zaman azali sampai zaman yang tanpa akhir. Tentu dalam memorinya Allah tentu miliaran tahun. Sementara memori manusia hanya 80 tahun. Iku wae mulai cerdas ngenteni 20 tahun, cilik ABG mulai iso mikir 30 tahun. Bariku kasmaran gendeng cilik-cilik nganti 40 tahun. Lho bariku cerdas paling 40 tahun. Bariku 50 tahun kecoba rondo mbok sapa uteke semper meneh. Artinya kan cerdasnya menurunnya berapa tahun toh? Lho ngono kok NTR ra karu. Tahu ABG, tahu kuber kok tua ya tua-tua lagi kan ruwet. Bagaimana mungkin orang yang tidak stabil begini kok jadi pakar itu terus rumusnya di paham ya? Nah, mulanya pengeran darani nak menungso kok amen takok ngono terus. Itu disebut wakanal insan nopo goluman. Ya salunaka anisa ati ayyana mursa. Mesti jawab pengeran kok nama ilmuha inda rabbi. Jangan Nabi kita takok tenan je pengeran akhirnya gara-gara sering dituntut. Gusti kiamat itu pasti kapan? Ternyata Allah tetap jawab pakai versinya, jadi dia jawabnya tetaplah Allah ta'ala takunu apa? Tetap kiamat itu parah. Karena dalam hitungan Allah dunia ini sudah dihitung sekian miliar, hingga ratusan tahun dia tidak, 1 tahun gini apa? Ya, uang di desa miliar menira di 200 juta. Uang kiri menira di 2 gara jauh gede payu 200.000 menira akeh. Wong kere takok gede duwe, gagah. Kata dibeli 200.000. Wong suke takok uang ini kira duwe blas. Iki duwe ATM 1 juta. Ya wong tae dibobol wingi. Lane sing mriki kabeh seneng, mergo ora ngarep kebobol. Aman. Wong dibobol buta ana kok kita ora ana ya aman. Gak tau rusak. Dadi kere kadang penting. Paham? Itu yang dimaksud khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tasta'jilun. Manusia cara berpikir itu kesusu. Lah kesusune manusia udah dekno bodoh. Kenapa menjadi bodoh? Karena dia mengukur alam raya ini pakai versinya dia, yaitu hanya dalam kisaran 80 tahun.
80 tahun saja dia pernah puber ABG 20 tahun, sekolah piro, mikir ekonomi piro, berarti kecerdasan manusia itu paling persekian, 0, sekian. Liyane gendek nang nafsu, go turu, go ora jelas. Bagaimana mungkin kecerdasan yang hanya 0, % dari proses hidupnya untuk menganalisis zat yang paling pinter? Rupanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain yang Quran ono ayat paling sinis. Dan ayat itu saya senang. Dari pangeran kul atu alimuna wa habidinikum. Aku pangeran jenggo ulang. Gak terima. Aku pangeran kok apa? Lalu tak sabut rata-rata ngaram ndonga wis setengah ulang pangeran. Nggih, ndonga wis setengah ulang pangeran. Langsung tak sabut ngaram ndonga. Lah kok Kanjeng Nabi ndonga iku nunjukno buta pangeran ora kok perkara kepengin disembadani. Nah, sampean langkah alasannya apa? Jelas. Misalnya wong Indonesia itu kabeh donga dadi menteri. Menteri 32 dari sambut. Lah nek disembadani pengiran kabeh 200 juta dadi menteri kabeh. Saiki wong elek ana perawan ayu donga, muga-muga untuk saiku. Pengiran wajib nyembadani. Lah saiki yo donga naudzubillah ya Allah lindungi saya. Nah, artinya Allah jadi perhitungan. Kode-kode nyembadani sing elek untuk wong ayu, atau nyembadani sing ayu berlindung sama wong elek. Loh, karena sama-sama dongo, paham ya? Begitu juga masalah kiai loh. Kadang orang yang anaknya Karmen Karlan, memang sah jadi kiai. Dia dongo pengen jadi kiai. Tapi kesiapan umat lebih siap dipimpin kiai sing dinasab. Perasaannya mayoritas umat, misalnya umat NU, lebih siap dipimpin Bani Hasyim Asy'ari daripada dipimpin wong sing asal usule gak jelas. Wong sing asal usule ra jelas sah dadi wong saleh. Tapi dia kadang lama ya saleh ya jadi tokoh besar. Tapi umat yang banyak ini ternyata di benak mereka lebih siap dipimpin tokoh sing nasab. Niki boten delok nasab, perasaannya orang banyak. Artinya umpama Allah nyembadani wong-wong sing ora ndek nasab, kan melukai perasaannya jutaan orang yang kepengen dipimpin wong sing ber. Kalau wong orang ganteng bahasa elek keriting, dungo juga siki gede toko gede. Bangsa Indonesia punya harga diri, dipimpin seorang presiden bahasa elek keriting. Ya sah dia jadi presiden, tapi perasaannya umat 200 juta umat mulai senang di presiden ganteng. Enak jadi presiden dia orang kayak buruwe kan. Kita tata tetap senang dari presiden Barek, Pak Soeharto, Pak SBY. Tetap senang. Bukan apa-apa, karena mau jadi presiden wireng, elak, kritik. Pas pertemuan KTT, presiden paling udah. Waduh. Artinya apa? Allah juga mendengar harkat martabat perasaannya bangsa Indonesia. Paham ya? Ini bukan ini cerita. Betapa manusia itu jangan pakai ukuran subjektivitas. Kalau Allah betul nak, jadi mau kepentingan gede, jadi orang gede betul nak. Itu melukai perasaannya orang banyak. Kabeh wong yang kepinginnya jadi kiai, rapat kiai ini. Kabeh wong kepinginnya pinter dewi, rapat dipin. Ya sudah. Malah terus aku betul nak, tunggu tengah aneh betul nak. Yang kedua biasa tiap sih umum baik. Umum tapi sing sapu jaga. Jadi ya dunia apa akhirat apa expert. Daripada orang hotel menjadi DPR, menjadi apa kan terusan. Kenapa? Paham ya? Jadi teori manusia itu mesti dibunuh, ya, disempitkan, dimatikan oleh pengalaman yang subjektif. Sing cara bahasa Arab sing nisbi. Lah pengalaman sing nisbi iki digo analisis kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu tidak menyentuh akar masalah. Tentu mesti jauh dari kebenaran. Itu yang disebut yoluman, wong wis doleh jauh lah terus buanget apa? Paham ini sing kula maksud napa jenenge walau yu'ajjilu wa linnas syarra istijalahum bil khairi la udiya ilaihim ajal nantang kiamat nang teko umpama kiamat tenan yo ajur-ajuran bisa niki kula nerangno masalah Quran wa idza tusra alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina la yarji'una liqa'ana bi Qur'anin ghairi hadza aw badil niki sing menyangkut sentimen sosial ya. Orang-orang kafir Mekah niku gadah perasaan. Nak Muhammad iku iso duwe wahyu. Mestine aku ya iso. Launa sa'ula qulna mislana wa hada in hada illa asatirul awal.
Muhammad dak munamuni duwe wahyu sangka Jibril. Aku lah nak karep ya iso gawe Quran sing dadi tandingane Qurane napa? Muhammad. Lah niku pinter tiyang-tiyang kafir. Carane ngeten. Mas, ayatem kok apik, Mas. Jae kowe gawe modifikasi cara sakniki mengubah sastra. Sing luwih apik. Utawa temane ganti, Mas. Tujuannya wong kafir pinter menjebak. Nak Muhammad nganti tertarik kepingin ganti atau berusaha mengganti. Itu menunjukkan dari awal Quran gaweane dene. Mulane ketika akan mikir ganti dene mikir. Paham ya? Sebab itu kanjeng Nabi kon langsung jawab Allah, "Ma yakunu li an ubadilau min tilqai." Nah, tidak bisa, wong saya sendiri tidak bisa. Ngaku dhewe ora iso, nganti saiki ora iso Quran dari kanjeng Nabi. Qul law syaa Allahu ma talautuhu alaikum wala adrakum. Aku dhewe umpama ora dikersakno Allah ya ora roh Quran apa ya ora roh. Aku ya ora iso maca Quran. Sebab itu Nabi didesain layak roh wala yaktub. Sing disebut ummi. Nabi ya ora iso maca, ora iso nulis. Paham? Karena didesain sedemikian rupa ben Quran ora identik dikarang, dipikir, direkayasa, digubah. Tapi di luar itu Nabi yang nyatanya ummi layak roh walayaktub iso gawe sajak, gawe kopiah Quran sing penuh makna tanpa mengurangi napa urutan-urutan utawa untayan-untayan kata sing indah. Zaman tadi kita ini cerita-cerita ilmiah yang lucu-lucu. Bersama tambah iman dengan Nabi. Kanjeng Nabi misalnya ditakoi, Mas, materi pengiranem itu kok apa? Karena dalam asumsi orang kafir yang namanya Tuhan itu materi fisik. Misalnya lata, uzza, gugal kan saking waktu, utawi saking emas, utawi saking selok. Itu dijawab dengan jawaban yang tepat, tapi tetap bersadar. Pun huwa Allahu ahad. Pakai terakhir dal. Allahus, coba dia terakhir dal. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ketika Nabi ditanya orang Mekah tentang tahun fil, tahun gajah, dia jawabnya masih pakai kopiah. Alam taroke fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahu fi tadbil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Itu semuanya pakai lam. Artinya apa? Enggak mudah untuk mengurutkan sejarah, tetap menjaga not, menjaga kopiah kalau dalam bahasa Arab, menjaga nopo untayan syair. Tapi tetap penuh makna, dia tetap penuh makna. Sehingga Amr bin Asmir zaman tesih kafir, niku nyewa sastrawan-sastrawan sing hebat, termasuk sing jenenge Musailama. Ya, sing jenenge sinten? Musailama Al-Kadzdzab. Disewa karena dia pintar merangkai kata-kata. Tapi ketika dirangkai ternyata kata-kata itu tidak punya makna. Mergo butuhe mau kopiahe padha, nggih note padha, tapi ora ono maknane. Jadi itu yang terkenal Musailama nyanyi ayat fil al-filu mal-fil wa ma adroka apa mal-fil lalu kurtumun tawil wa zailuhu qasir. Tapi kan jarene sing order dari Abu Bakar. Lha iku omongan apa to maksud apa? Mergo yo kopiahnya saja yang sama. Tapi mau nerangno kowe ro gajah iku apa? Gajah iku kewan sing lalu kurtumun tawil blalene dawa wa zailuhu qasir apane? Ekore napa? Dari Abu Wah nak ngene ora lae pele nyanyi Muhammad to. Muhammad iku ana kopiahe tetep ngandung makna yang tinggi. Lha iku kok saiki ngono tok ora iso. Akhire ordene dibatalno. Padahal padha kafire. Padha napa? Lha iku termasuk sing dadekno Amr bin As akhire masuk Islam. Godhekne golek pakar-pakar sastra sing iso nyanyi Muhammad ora tau ketemu. Ora tau napa? Nyanyi ora tau iso. Paham ya? Nah ini penting kalau aturakan. Kalau punya banyak buku yang cerita tentang banyak non-muslim yang masuk Islam itu bukan karena penelitian ilmiahnya Quran atau ngerti maknanya Quran, tapi hanya dari unsur ada unsur apa ya? Ada unsur seni berbahasa. Okay? Ya dia nggak tahu maknanya. Tapi ketika misalnya orang Amerika, orang Jerman itu dibacakan Quran, yang baca Sudes atau apa, itu kalau bahasa Arab itu kan ada guna, ada ikhfa, ada ikhlas. Itu kalau dalam bahasa teori musik, itu kan kayak mirip guna, misalnya kan bermengeng atau apa itu kan mirip nopo musik.
Itu mereka tertarik. Dan banyak yang masuk Islam karena faktor itu. Makanya jangan salahkan, ketika trennya non-muslim yang masuk Islam, mesti rata-rata itu menggeluti musik. Karena dari awal dia tertarik Quran itu, menurut dia loh ya, itu ada unsur apa? Musik. Makanya jangan kaget kalau dari misalnya penyanyi Inggris atau dari Amerika yang masuk Islam, yang digeluti itu seni. Karena dia mulai pertama tertarik Quran itu unsur apa? Seninya. Paham? Dan itu sah menurut teori tarikh. Meskipun tentu teori ini dilawan ngomong oke, senengane alatul malahi haram, oke kan terus masalah. Paham ya? Tapi wong oke dhewe iso selawatan terenyuh nak dimusiki lewat tuli. Jadi wong oke ngaramno biola, ngaramno organ, tapi nak santrine kadruan ora iso nangis. Mergo ketepak-ketepak gak karu-karuan. Dekne gampang nangis nak disetelo tuli sing nganggo organ nganggo macam-macam. Malah nanti itu nangis di setelah lagunya ungu, gak paham. Akeh kiai nangis di setelah lagunya apa? Ungu. Foto-foto ngelem pangeran nak dibiayai miliaran, paham ya? Terus enak, ya mau nyanyi kabeh. Lagunya ungu ngelem pangeran. Tapi kenapa ngelem pangeran nak lewat padiruan kok orang nangis? Yang terbang telu ditutut. Buat sedikit kalau cerita ilmiah, sama rasa tersinggung. Wong mesti ngakoni ngono sampean ora aku. Artinya yang tidak terrenyuh ngrungokno saduran ora sampean, ora aku. Jadi nek sampe jalan sampai dhewe jalan. Ana kula lu kenal iki gede teng Indonesia niku kenal. Dia pakai langitan dia gadah hadro. Hadgat mbek sulit dia gadah grup napa? Nah, pondok-pondok rata-rata sing dihalal lho mau terbang, ambek apa gitu, mau terbang ambek apa? Pokoknya terbang sing ditutuki niku, pokoknya sing bangsa ngono-ngono. Tapi walhasil kiye-kiye nak di acara, tetep sing disetel yo rekamane tulis utawa umum. Dene gak duwe nyali nyetel terbangane santrine. Sebetulnya secara sejarah itu pernah Quran dikagumi itu karena unsur itunya, unsur seni berbahasa, juga seni suaranya. Sama nih ya, Sayyidina Umar masuk Islam ora krono dene pinter mikir, wong dene wong goblok, wong preman. Umar itu preman pasar buka. Isone mangan nak ditukaran menang terus hadiah. Jadi sauri-uripe dhek ambek kostum ora pasar buka mijinah. Naik didu terus menang itu hadiah terus keluar mangan. Paham, keluar mangan yang tadi apa? Jadi uteknya elek ra iso mikir. Beda mbek Islame Waraqah bin Naufal, Abdullah bin Salam. Niku faktor mikir. Kodene memperbandingkan sifat-sifat Nabi di Taurat dan Injil. Masuknya Umar pada Islam itu bukan karena mikir. Dia suatu saat pulang, krungu adike maca surat Toha. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas ta. Allah muslim wa hal ataka haditsun Musa. Itu pokoknya dia tuh kaget. Bagaimana mungkin ada urutan bahasa yang sekian banyak berakhir dengan alif maksurah, cara santri alif bengkong. Iku Sayyidina Umar itu sing biasa di pasar, sering krungu di Arab itu dulu ada kontes nopo syair, ada kontes nopo. Idene gawa, kok ono urutan bahasa dengan makna yang terjaga, tapi nganggo not sing akhirnya alif maksurah kabeh. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana nopo ditasqa, nganggo alif bengkong cara santri. Illa ta'tirota limay yahsa tanjilam mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa. Iku dene kagawa. Sudah gawok secara bahasa, dia ada getaran wibawa. Karena di situ menerangkan zat agung. Misalnya, tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula. Bahwa Quran ini turun dari zat yang menciptakan bumi dan langit yang agung. Sesuai umat mikir. Lata be uzal ra prestasi disifati ngono. Iki ana pangeran kok duwe prestasi disifati dengan segala keagungan. Dengan urutan bahasa, undian bahasa sing ini. Akhirnya Umar masuk Islam. Makanya dalam tarik-tarik masuk Islam Umar itu barokah diwacana surat Toha be adi. Nggih. Belum lagi kasus Nasara Najran, peristiwa Nasara Najran.
Niku ketika diwaca surat Yasin. Itu kan nurut, misalnya Yasin pakai terakhir nun, di cara bahasa tajwid mat ari disukun. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Itu sampai sekian ayat tuh pakai mat ari disukun, pakai bahasa yang sama-sama mat ari disukun. Itu beda gawat Nasrani. Tidak mungkin, wong paling cerdas lah itu tidak bisa menyebutkan satu urutan sejarah dengan bahasa yang tetap bernot. Ya, tetap bahasanya apa? Bernot. Menjaga kafiyah akhir. Misalnya AA terus. Zaman juga misalnya Quran. Waddu hawalairi data jama wadda karabuka makola walal akratu khairul laka minal ula walal sofa yukti karabuka apa? Fatar. Misalnya akhir Isra ya alam nasralaka sodrok wa wadukna angka bisrok. Terus warfa'na laka itu semuanya begitu. Alam nasralaka sodrok wa wadukna angka apa? Bisrok. Alladhi angkodo zokrok. Warfa'na laka apa? Zikrok. Itu sampai sekian ayat itu mesti notnya sama. Baru ketika bahasa titik jenuh diganti. Nah unsur-unsur itu orang Arab itu tidak bisa. Napa buatan apa? Buatan sakit. Kalaupun bisa tidak ada makna kayak Musailamah itu. Lah itu kalau nanti maca tentang biografi ini seseorang yang masuk Islam, faktor niku mergo nak maca niku nak ngrungokno sugih, dene nganggep koyok renungan. Misalnya lantana lulbir rohatatun fiku mimma tur. Jadi dia misalnya ada orang Arab baca hatatun karena dibaca ikhfa kan dia nganggapnya kayak not tut dalam biola itu hatatun fiku mimma tuhibun. Itu dianggap not kayak apa? Biola. Dia tidak paham maknanya, tapi dia tertarik. Makanya trennya orang-orang Barat yang masuk Islam mesti kecenderungannya suka musik. Ini sampai berapa musik. Dan itu sah secara marah. Tapi tentu tidak sah secara fikih. Mesti dibuang begitu. Paham? Malatul malahi haram. Sing oleh mbok terdampak. Alasane zaman Nabi itu disambut tolak al-Badri menganggo napa? Liyane terbang ora persis Nabi. Nah, kalau tak jawab, terbangin jenengan yo ora terbang sing dinggo riyen zaman Nabi. Nah, ora padha mbek Nabi ora usah kudu biola terbangin jenengan nggih benten mbek terbange. Nah, alasane haram perkara beda, masuk padha terbange nggih ben. Paham? Bodoh usah begitu. Saya itu tidak menghalalkan alat malah indah. Tapi yang diijma'i ulama sebetulnya hanya satu, mempertontonkan perempuan yang rawan fitnah, rawan syahwat. Itu yang pasti diijma'i ulama. Sebetulnya unsur-unsur yang lain itu masih ringan. Tapi kalau sudah dalam aksi panggung itu ada tontonan sing pornografi, porno aksi atau yang menjadi fitnah, itu yang diijma'i ulama. Sebenarnya kalau musiknya saja itu masih banyak, mulai dulu banyak ulama yang menghalalkan. Terutama Ibnu Hazm. Ibnu Hazm itu ulama di garis depan yang paling menghalalkan musik. Tapi masalahnya musik di Indonesia kan identik dengan perempuan, sing joget perempuan, misalnya Hadro. Nanti nyanyi Mustafa, itu mereka nangis. Baik Mustafa nangis lah, mereka nangis. Nanti nyanyi kamu aja ngelem Nabi, wah apa nangis? Mau nangis di sopo ya jelas. Nangis di Nabi, mau bujuk kurang ngono ya jelas. Nanti akhirnya itu apa? Musik itu bukti boleh kalau Ibnu Hazm itu sampai dulu ketika iseknya Jalaluddin Ar-Rumi itu pakai musik sampai wonten tarian Ar-Rumi. Tapi ke dalam masjid yang pangeran, masjid pengeran musim-musim pangeran. Tapi kemudian di zaman akhir musik itu memang identik dengan perempuan. Nah itu yang masalah. Dan itu mudah diijma'i ulama kalau sudah menampilkan perempuan. Karena bagaimanapun hukum dasar Islam kan perempuan tidak boleh tampil di depan umum apalagi di panggung. Kemudian yang melihat para lelaki. Tapi kalau masalah alat malahinya itu memang ulama mulai dulu itu khilaf. Nyatanya di Mesir di mana-mana sampai kalau delok itu ulama-ulama ini biasa pakai tombur, pakai apa ini biasa. Ya, tapi sing tersangka banyak gitar. Mulai dhisik ulama itu lucu, nak gitar ora seneng. Mulane ya Habib terkenal ngalim pengaruh akeh. Orang gitar tapi nganggo organ ya terkenal. Modal jamaah ribuan. Ini santri-santri sering datang ke Solo. Hukumnya piye ke sono kiai kok men wiridan nganggo organ. Tapi kalau nak wiridan, ya nak modal subhanallah. Lagi hukumnya organ apa hukumnya subhanallah?
Hukumi apa bisa enak ya? Kenapa dia bingung rasa hukumi ya? Oh, gini takoke wis ngene, piye hukume ngukumi kiai sing wiridan pas sampe main orgin. Lha iku krungu pas lisono, ya krungu tenan, berarti ora kultus nggih kula krungu tenan. Nah iya, kowe ngukumi maca subhanallah, apa ngukumi mencet orgin. Misalnya, kamu nak ini semua apa kok sempat mencet origin? Nah, saya tahu mangan untuk mula-mula eling pengiran. Kok sempat mulu? Gue sering eling pengiran, ngombe, mangan nyamilan. Gue uang rasa ekstrim. Ini pas ngomong pakai yang seneng ngukumi uang liya. Iku hobi, gue banyak hobi. Ngukumi uang liya, apa? Sebetulnya secara Islam itu tidak usah begitu. Ketika orang lain baik, dia ben baik. Nah elek sing semu semua ngoten niku ora nganti dina ora mateni wong elek ngoten wae elek semu lah. Yo ben urusane dhewe. Cek hobine kok mikir ngukumi wong liya. Nah itu yang kita ada introspeksi. Sebetulnya kalau kasus musik itu mulai dulu Jalaluddin Rumi itu bisa menciptakan isek lewat tarian apa? Faham itu? Itu mulai dulu. Nah, terus sekarang diteruskan oleh orang-orang Syiah. Oleh orang-orang NU, orang-orang Muhammadiyah juga kalau media supaya Nabi populer ya lewat musik. Uang apal selawatan lewat tulis, orang lewat hadruan. Dan sebagian kiai curiga gue si orang, tapi kadang populer. Sing darani si Allah ya nyetel. Kemudian nyetel santri ini sing hadruan di kuatir karu-karu. Paham ya? Kalau balik ini balik tentang ilmu Quran. Termasuk mukjizatnya Quran adalah menerangkan detail sejarah, tapi tetap jaga apa? Nah, itu gak gampang. Misalnya menerangkan tentang orang munafik. Orang munafik pol kurang ajar, triknya ya kurang ajar. Tapi itu diterangkan tidak pakai prosa, pakai apa? Nah, misalnya, "Wamdan nasi mayyakulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una wa hawalladina amanu wa ma ta'una ila ansama masurun. Fi qulubi maradun fadzatum waradu wa lahum adzabun alimun bima kanu yakdibun. Wa idza qila lahum la tusidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Ala innahum hum mufsiduna walakin la yash'urun." Bagaimana mungkin sekian ratus ayat ning surat Baqarah rata-rata diakhiri mbek mat ari disukun sing rofa. Sekian ratus ayat dipungkasi mbek mat ari disukun sing bentuke napa? Rofa. Walakil layak urun, walakil layak lamun. Engkau terakhir ya fatakun nar kuntum tak lamun. Mumet tuh, ngarang tenan apa? Tetap menjaga makna. Menjaga apa? Lho cara sampeyan mesti ora usah not-notan. Orang munafik itu adalah orang yang tukang bodoh ini, tukang ngene wis ora not-notan, pokoke iso nerangno sifate wong napa. Lha itu Quran. Lah sisi ini yang orang Arab tidak bisa. Sehingga Quran sering nantang wong Arab kullu istamatil insu wal jinnu ala ayatu bimithli hadzal Qur'an la yatuna bimithlihi walau kana ba'du li ba'din napa. Nah pancen Quran gaweane Muhammad. Lan Muhammad ku manusa kaya kowe. Saiki tandingi wong padha manusane mosok kowe rai. Orang kadean dari pangeran. Bareng-bareng. Kadean mungkin untuk kempasan dan pangeran nantangnya kok bareng. Nyatanya rai kok. Zaman Nabi Muhammad lah Quran ora kesaingan. Mergo enggak mudah menerangkan makna yang komplit dengan bahasa yang tetap bersaja. Ini pancen luar biasa. Pulau mulai cilik ini ngaji Quran nanti saat mikir ini pancen aneh. Pancen aneh. Sampai sekarang orang-orang yang gede Quran itu tidak bisa. Misalnya inna atena kal kautsar fasoli rabbika napa wan hari najani akan napa welap. Milih rok ping 3 nak rukun ngelu sirane. Pemene surat Baqarah ku trene. Sampeyan atau mikir apa nerangno ngenteni itu. Trene surat Baqarah ku rak 2 juz setengah. Ya 2 juz setengah. Iku trene rata-rata ku mat ari disukun kabeh. Dan mayoritas mat ari disukun sing rofa. Yasurun ya lamun. Sakmono iki qalilam ayuminun. Wa qalu qulubuna qulubana ayuminun sampai. Itu bayangkan sekian ratus ayat trennya pakai mat ari disukun yang rofa tanpa mengurangi mutu makna ya. Rata-rata orang nak bersaja kan mengurangi mutu makna. Misalnya tak gendong kemana-mana itu kan tidak jelas. Wah pokoknya podo kata-kata ini tapi maknanya kan apa? Ora jelas.
Pemane lagu sing malah ra jelas. Lah Quran itu bisa menjaga keutuhan makna, tapi lafadznya tetap nopo bersaja. Sampai Quran cerita kul fa'tu bi asri suwari mislihi muftaroyatin. Ing kuntum nopo sadiqin. Wes wong kafir nak nyangka Quran karangane Muhammad, ora usah nyanyi 30 juz. Saiki wae 10 ayat dari pengiran nopo mau bi asri nopo. Saiki 10 wae ora usah 30 juz. Paham ya? Niku wis. Bahkan nak ngendikane ulama-ulama, ora usah 10 surat, 3 ayat ae. Mergo akal surat itu 3 napa? Ayat. Sal inna atayna kal qafas fasali rabbika napa? Wanhar inasani aga wal asar. Wes nak ra iso 10 surat, 3 ayat. Makanya ulama-ulama nafsiri Quran napa? Al-Mu'jiz bi aksori suratin min dengan surat paling pendek. Nyatane Musailamah Al-Kadzdzab di order Amr bin As zaman kafir, di order Abu Sufyan zaman kafir. Iku di order rasane iku mau tetang. Al-filu mal-fil wa ma adroka mal-fil lahu qurtumun tawil wa delu napa kok. Bareng nyanyi alam nasroh abdika umat bidda sama adroka bidda malah bakat kodok. Mergo nyanyi alam nasroh laka sodroh wabadona angka wisroh ben note podo abdika umat bidda wa ma adroka apa bidda. Terus dari apa wis lereni wong iki nyanyi Muhammad malah bakat kodok. Mergo dene butuhe mau golek lapat sing akhire mirip alam nasroh laka apa mal abdika umat bidda wa ma adroka apa ora karo-karo. Paham? Jadi makanya saya sampai ngertos kenapa Allah sering begitu bangga nyebutno Quran itu asli kok aku. Nak kira percaya saini. Yes. Dan itu diulang-ulang di Quran. Yang paling ekstrem ya ayat ini kullah ini sama. Lah ini sama itu umpama berkoalisi. Kelompok manusia berkoalisi dengan kelompok jin. Ala ayatu bimisli hadzal Quran. Ngarang Quran itu tetap layak tuna misi. Senajan to walau kana ba'dhum li ba'din senajan to saling bau membau. Centu luar biasa Quran. Wis gampang sampean ada sama surat Baqarah golek not akhire padha kan. Nak ganti ke padha terus misale ya alif maksura. Waktu hawalai tidak saja alif singkong terus mawat ke akar buka ma kola walal asrotu khairul lakam nalula walau sofayuti karo buka apa fatar do alam mencegati manfaat wajadaka dolam wajadaka ilan nampun itu sampai 7 pakai alif maksuro terus fa'amal yatima fala takar wa amat ilan apa falatan itu 2 terus ditutup wa amma bini amati rabbika fahadis itu kalau dalam ilmu sastra penutupan kata itu harus pakai lafaz-lafaz mahmus, lafaz-lafaz yang ringan. Dalam teori tajwid, tak itu termasuk huruf hamzah, huruf yang enggak boleh dibaca secara keras, harus lirik. Sehingga nada fahadis itu mirip dengan bentuk-bentuk alif maksurah yang di depan. Pemenang nak diwaca model Muammar, kula auzu birabbinis malikinis ilahinis malah jadi malah kabeh. Untung kira ae kita malah memajri hatok. Paham ya? Terus niki kula cerita ben sampean dong kenapa orang-orang non muslim yang tidak paham Quran dan yang tidak pakai analisis empirik itu banyak yang iman karena mendengarkan ayat-ayat Quran. Dan setelah iman tren mereka mesti seneng nopo musik. Mulane niki kiai-kiai fikih sing ngaji kula niki nggih monggo tetep fikih, tapi ora usah kotok teman-teman. Ngecek hukum ya hukum, tapi kudu ngakoni fakta saja, fakta saja. Aja terus bergitaran yo aja wong kiai kok gitaran. Sate gitaran ora penting iki biasa mawon artine. Sing gitaran ben gitaran, sing jelas di ijma ulama itu masalah tampilan perempuan. Itu sing mesti di ijma apa? Kalau masalah alatul malah itu mulai dulu hilang. Dan yang paling melawan diharamkan itu jenenge ulama Ibnu Hazm. Wow, Muhammad tak ngane oleh bela alat malah. Aisyah wae tau digendong Nabi zaman umur 9 tahun. Delok wong Yaman sing main alat musik apa. Dan itu jelas gak kendang. Yo kok roh riwayat ora kendang. Mbok dhewe bocah. Suame duwe riwayat sing aneh-aneh. Ibnu sinten? Nah, kene ngalalo ora perkara roh dalile.
Mergo bingung ya nyekel gecar dhewe. Dadi ora usah dihalal juga bingung. Ora usah dihalal nglakoni mergo napa? Bingung. Iku harame perkara bingung. Mun kula terusaken. Wa ma kana nasu illa ummatan wahidah. Wa ma kana lan ora ana sapa anasu manusa illa ummatan kecuali mu sak umat wahidatan kang siji. Sebetulnya manusia itu pada satu pemikiran, satu alur agama. Aladinen tegese ngatasi tatanan agama wahidin ingkang siji. Wa wa tidinun wahid iku al-Islamu ku nyerah ning Allah Subhanahu wa taala. Al-Islamu iku tunduk ning Allah. Milladun agama mulai Nabi Adam ila Nuhin tumeka maring Nabi Nuh. Wa kiralan didawono min ahdi Ibrahim saking mulai Nabi Ibrahim ila Amr bin Luhai tumeka maring Amr bin Luhai. Faktalah mongko padha sulaya sapa anak bi ansabata gambar sing tetep sapa batin sebagian wa kafir lan dadi kafir sapa batin sapa sebagian walau lan kalimatun mbok umpama ora ana te kalimat sabakot kang tetep utawa kang wis dhisik apa kalimat mirrobika saing pengiran sira kita kiri jazai kelawan ngaseno piwales wilayah kiamat tumeka maring dina kiamat laku dia kene den putus sapa bena antarané anak ayen nasi tegese manusa dunya ing dalam dunya Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa anas ing dalam mayit yaktalifuna jusulaya sapa anas. Minat dini saking urusan agama. Bisa dibil kafirina kelawan nyiksa wong kafir. Wa yaquluna padha ngucap sapa kafir Mekah, laula unzila alaihi ayat. Boyo diturono hala unzila boyo diturono alaihi ngatasé Muhammad. Ala Muhammad sing tegese ngatasé Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ayat min rabbi sayang pengerane Muhammad. Kama kana kaya ana lil anbiya minan nakoti saking unta wal asal lan tongkate Nabi Musa wal yati lan tangane Nabi Musa sing nak ditokno napa mengeluarkan sinar faida dia bedo napa lin nadir fakum mongko ngucap sira lan maring kufar innamal ghaibu angin sing barang sing gaib mate sing perkara goba kang gaib apa mani dibadi sing kira-kira kawula amru tegese utahe urusane al-ghaibu lillah kagungane Allah wa min yulan setengah sangi al-ghaibu ala ayatu te kira-kira ayat fala yati mongko ora iso nekakno dia kelan ayat sapa illa gua kecuali Allah taala wa inna ma alayya at-tabligh lan wa inna ma alayya lan iku ing atase wajib ning ingsun jare Kanjeng Nabi aku mau wajib at-tabligh mau wajib nyampe utawi nyampe fantaziru mongko ngenteni sira kabeh alazab ing siksa ilang mukmin lamun ora iman sira kabeh ini satem ning ingsun makum sertane sira kabeh minal muntazirina setengah sange wong sing ngenteni kan soalan iki